Tere tulemast! Kui soovite selliseid lihtsaid dialoge rohkem, palun pange meeldib video ja tellige kanal. Tere, soovin midagi syötellida. Kas mä voin siin oma tellimuse esitada? Tere. Ja, muidugi saate siin tellida. Mitä soovite? Mä sooviksin hamburgerimenyd palun. Kärryfriikartullitega. Kas se on voimalik? Ja, si on voimalik. Kas eelistatte väikest, keskmist voi suurt menyd? Kaikki 3 suurust on saadaval. Mä votan keskmise meny. Se on minun jaoks piisav, aita. Väga hästi. Ja joki osas, mitä soovite. Meillä on kola, jääte, vesi ja appelsiinimahl. Mä votan kola, ilmajäätä, palun. Suurtänu. Olgu, 1 kola ilmajäätä. Kas soovite magustoidu lisada? Meillä on jäätis, kypsis ja pirukas. Ei aita, tänä magustoitu ei tule. Eelistaksin vain menyd. Se on mulle piisav. Olgu. Kas soovite siin syö? Vuoti soovite tellimuse kaasa vuottaa. Mä vuotan selle kaasa, palun. Mulla on natuke soitmist iis. Seega sobib suurepäraselt kaasa vuotmiskot. Väga hästi. Teie tellimus on valmis moone minuutti jooksul. Helistan teille, kui se on valmis. Suurtänu. Kas saaksite mulle hind öelda, palun? Mä ei vaadanud menyd. Kokku on 9,50 €. Saate maksta kaardiga voi sulla rahas. Molemmat on akcepteritud. Mä maksan kaardiga. Si on mulle lihtsam, aita. Täyslik. Saate siia sisestada oma kaardi ja sisestage oma kood. Siin se on tehtud. Kas sä said makse kätte? Kas koik on korras? Ja, koik on täyslik. Teie tellimus juuab kohe. Suur tänu. Aita väga paljon, head päivää ja tänään teid uesti abi est.